Суна жимма бакъо хьалха дийцина девзаш дара шу бохург хьалха. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم. Салам маршалла ду массарна. وعليكم السلام ورحمة الله. Делахь, оха, и лелош иштта даккхийомаш дац, тахана, ма гӀо даьхча хӀинца барт оха, масала, политика юьйцур яц аьлла, аша билгалъяьккхина и цхьа бехкам бу аша шайна юкъа биллина, иза а берш дуьхьа ма бина аша бехкам бу. И политика хилча барт ца хуьлу аьлла. Иштта, и барт тахана массарна гуш бу вайна. Мичча ладогӀа ваьлча, массо а и барт, тахана коьрта хьалха ду массарна меттахь. И ца хиларо, чӀогӀа гӀело йина вай къоман, дукхамаш кӀела дитина вай. Ну, коьртаниг тахана массо а вай къаьхтарг хӀун ду, цхьа хьадаьхкинчарна вай дӀатардала гӀерташ, кехаташ хьаэца гӀерташ, мотт Ӏама гӀерташ, делла гӀуллакхаш дан гӀерташ, цӀахь хьийла боккхучарна гӀо дан гӀерташ, иштта цхьа хенаш яхна вай. 10, 12, 15 шо, бес-бесара хенаш, мел дукха яьлча, цхьа 17 шо даьлла вай, кхузахь долу. ХӀинца, кхидӀа ойла хан тӀекхаьчча вайн дона. Вай цхьа жимма организованно ца хилахь, и хьалхалера яккхий проблемаш, дукха болчарна тӀаьхьа дӀайовла, кхин тӀе оьхуш адам дам ду вайн, хӀинца кхин хьалха вай хилла вай проблемаш йолуш. Но тем не менее уже, цхьа костяк хӀоьттина яьлла вай кхузахь. Шен гражданство йолчун гражданство йолуш, йоцучун вуьшта, позитив кехаташ долуш. Тахана кхидолу хӀуманна куьйгаш мукъаделла цунна доцца аьлча. ТӀаккха цундела тахана вай, Европехь жима ю вай диаспора, ООН ю вай кхечаьрга хьаьжча. Делахь тахана, цхьана агӀор организоваться ца дича а вай, вайн тӀехуьттучу, халонаш уьш цхьалха яхар йолуш яц вай дона. Амма, вай ши агӀо ма ю вай, кхузара агӀо ю, цӀера агӀо ю. ЦӀера агӀо вайн тӀера йолуш ма яц, вай даймохк ма бу иза. ДӀа а доьлху вай, хьа а доьлху вай, цигахь дерг вай, цхьа а кхуш ца дуьсу, цигара хийцамаш вайн, чӀогӀа маьӀне бу, хӀунда аьлча, оцу махкахь вай маьрша ца хилча, цхьа зама яьлла, дика ду вайн тӀетоха бомба сацийна, дӀакхоьхьу нах сацийна, алапаш дӀадолийна, и адаман мегар а иза дона. Цул хьалха вай хӀуъа тӀейснехь иччершкахь дона. Диъ валла дакъа дича, хьо махь диллинехь а, и дерриг дицдина къурд аьлла, цхьа хир хетта тӀам дуй царна, цхьа мур беара, иза кхачаме хеташ дона. Тахана и мур тӀехь иккхина вайн, тахана, и кхачам, бац вай нахе, хӀунда аьлча, цхьа хуьлуш, оцу хьуьнах обракашла дӀабахара даймехках. Сий долу кӀентий, яхь йолу кӀентий дона. Царах нахана собар векъаш доцца аьлча дона. Царах обракаш хилла, уьш байча доьрзур ду моьттура, уьш байа а байина, тахана миска адамийн коча дахана Ӏедал. Газ дерг, свет дерг, йохк-эцар дерг, цхьа хӀума ца дуьтуш, нах цхьа жимма напха чу да, агӀо ца юьтуш, хӀусамаш дона, шен, варидешкахь дуьйна хилла иза дона, шен варидешкахь хилла хӀусам, цунна цхьа неприкосновенный олуш хилла. Цхьа меттиг хуьлу-кх, муьлхха цхьа доцург адамийн, меттиг ховда, хӀокху кхин тӀе кховдийш яц аьлла. Царна тӀе кхеташ хӀумаш дӀадоьлча, адам кхета тахана, иштта даим латтийш йолуш дац иза дона. Выход ца карахь, ну, хӀара лартӀахь дац и кхета адам. Адамийн, сингаттамаш цхьана агӀора баа а ца бекъаш, ца буьсу дона, цхьана зама, хенан зама яхар дона. Иштта, и хӀума дерриг дуста а дуьстина, дуьнен чохь хецалуш долу хьал дуьстина, вай цӀера хьал дуьстина, вай вовшех дазар дац вай. Нохчийчохь тӀом баьлча, дина Россин политика хийцаелла, демократический Российский Федераци аьлла, тахана тоталитарный режим хӀоьттина лаьтташ ю, вайца баьлла тӀом бахьанехь, вайца цхьа каро беза нах ца карийна, и бахьанехь политика ожесточиться йина, тахана дуьненна йоьшуш Россия хилла цунах тахана. Ай ца хилахь, кхин Россия хила йиш йолуш яра иза, маьрша а йолуш шен политикехь, шен лаамашкахь. Иштта дуьнен чохь хӀума оццул жима Нохчийчоьно, жима воккха пачхьалкхе политика хийцинехь, Россин политика хийцаяларца дона, дуьнен чуьра политика а хийцаяларца дона. Хийца ма елли, Россия шен тӀе Ӏаткъамаш бо, Америкера выборашна Ӏаткъам бо вай. Со хӀун ала волуш, дегӀан дуьйцу ас, вовшех дехкадалаза дац, вай цхьа гӀайрете Ӏаш дац, вай цхьа хӀорда юккъехь. Муьлхха хӀума вай хьакхалуш ду. Хийцаш долу хӀумаш вай тидаме ца лийцаш. Тидаме лийца аьлча, кхин цкъа билгал ду, ас массара тидаме уьш луьйцийла дац. Массо.